iti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo aming umini, hintay amin ideri. Tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw anapili. Ay tuy tiyal daw, na inaramin ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, nagiti tambur ken gitara, agtukar tay akanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay ken kuana. Tay tuy ti aldaw, kainaramit ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumangal ka. Kakabsat, no maiwawa tayo, katagsubli tayo iti Ama. Ti Ama si tatarigagay nga mga rakop, mangawat, mangbado, mangsingsing, ken mang sapatos kada tayo. Urayon na tayo nga agsubli ken kuana. Agyaman tayo iti dayta nga naidumduma kinamanagayat ti Ama. Agyaman tayo iti dayta na idumduma nga panangipatig na. Agtalek tayo iti dayta nga ayat ti Dios. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dayto na santo na misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Dios manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpisarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
iti katawan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ket ito'y nagakapya kadagiti tatawan na imbagti panagnak na ibunan nagdaka. itanong dakapagrupang Babanda ka daydayo wenda ka, agyaman kam ken ka. Kaputi na indaklan adayag mo, Diyos na ilangitan ngari. Diyos sama man nakabalin namin, ket sika po Yesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken nagdiyaman. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangita kadagiti basbasul ti lobo, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangika kadagiti basbasul ti lobo, awatem kadaytoy arararangin. Ket sika situtugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika, O Jesu Kristo, Inasantuan, siksika o Apo, siksika ti kangatuan iti tempuyo ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amen. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Kumararag tayo. O Diyos, pinaraswam ket iturayam dagiti amin nga adda, kaasyan na kam kadi, iparignam kad kadakam ti pammakawan mo, tapno agserbi kam ken ka iti amin a puso mi,
Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw ti libro ti Exodo. Kinuna ti Apo ken ni Moises. Darasem ti sumalog ta nagbasol dagiti tattao nga inruar mo ija Ehipto ket tinalikudandak. Binaybayandan ti dalan nga imbilin ko asuruten da. Nangaramid da iti sinanurbon ti baka anasukog iti balitok apagdaydayawan ken pangidatdatunan da kadagiti sakripisyo. Kun kunada adaytoy ti Dios da anang iruwar ken ka ija Ehipto. Kinunapay ti Apo ken ni Moises, ammok anasukir dagitoy at tao, ita di naklapdan. Kapungtut ko ida ket dadaelek ida. Kalpasan na pagbalinen kantu ken dagiti kapututam anaindaklan a nasyon. Ngem nagpakpakaasi ni Moises iti Apo a Dios na ket kinunana. Apo, apay akapungtut mo dagiti tattaom awinayawayaam ija Ehipto babaen ti bileg ken panakabalin mo. Laglagipem da Abraham ay Isaac ken Jacob nga adipen mo. Laglagipem ti kari a sinapataam kadakwada apaadwem ti kapututan da akas iti kaadu dagiti bitwen ti langit. Ket ited mo kadakwada ti entero adaga nga inkarim at tagikuenda iti agnanayon. Iti kasta nagbabawi ti Apo ket di na indisuor ti didigra nga impatang na nga ipalakam kadagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Bumangon na ket agsubliak ken ka, amak. Mubangon na ket agsubliak ken amak. Iti di agbalbaliw nga ayat mo kaasyan nakadi. O Diyos ko, iti kinaimbag mo punasem kadi dagiti basol ko. Ugasam amamin pinsam ti kinadakes ko, ket dalusan nak kadagiti basbasol ko. Parswaem kanyak o Diyos, tinadalus a puso, ket ikanak ti baro kinapudno nga espiritu. Di nakpagtalawen iti imatang mo, di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Apo, tulungan nak maagsasao, ket idaydayaw kanto. O Diyos, tinapakumbaba nga Espiritu ti sakripisyo ken ka, di mo tulaisen ti puso, anapakumbaba ken nagbabawi. Ti maibasa na adaw iti umuna a surat ni San Pablo ken Timoteo. Agyamanak ken Kristo Jesus nga Apo tayo anang papigsa kanyak iti trabaho. Wen agyamanak ken kuana taimbilang nak amay kari ket dinutukan nak nga agserbi ken kuana. Uray no iti napalabas nagsasauak iti maibusor ken kuana. Indaddadanes ken linalais ko. Nupay kasta, kaasyan nak ti Diyos, agsipod tadyak pay mamati, idiket jak ammo ti araramidek. Agleplepyas ti parabor nga impaay ni Apo kanyak, ket inikkanak iti pamati ken ayat nga adda kada tayo, iti panakipagmaymay sa tayo ken Kristo Jesus. Pudno daytoy a pagsasao arumbeng nga awaten ken patsyen ti maminpinsan. Imay ni Kristo Jesus dito'y lubong, tapno isalakan na dagiti managbasol. Siyak ti kadadaksan kadakwada. Daytoy ti gapuna a kinaasyan nak ti Diyos, tapno iparangarang ni Kristo Jesus iti agpatingga nga anos na kanyak. Siyak ti kadadaksan a managbasol, tapno agserbiak nga ulidan kadagiti amin a mamatin to ken kuana. Ket awaten dati biag nga agnanayon. Iti agnanayon nga ari asaan amatay ken saan amakita.
Isu akay kaysuna a Diyos. Maited ko matidayaw, ken dayag ti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ti sao ti Apo. Agsao ka, O Apo, dumdumgek to'y adipen mo, at daken ka, dagiti sa uama ka, Itetiyag na nayo na biya. Alleluia, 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 Alleluia. Addaken ka, dagiti sa uama ka, itetiyag na nayo na biyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. sa kumamit ken Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may ken ka, O Apo. Iti na minsan adu nga agsingsingir iti buis ken managbasol ti immasideg ken Jesus tapno agdengeg da ken kuana. Nagtatanabutob dagiti Pariseyo ken mamaestro ti linteg. Awaten daytoy a tao dagiti managbasol ket kasango na ida amangan kinunada. Iti kasta insarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangarig. Kas pangarigan adda sa nga gasot a karnero ti maysa kada kayo ket mapukaw ti maysa kadakwada. Anya ti aramidan na. Panawan na dagiti siyam mapulo ket siyam iti pagar-araban da ket mapanda beruken tinapukaw agingga a maberukan na. No masarakan nan kasta unay tiragsak na, ibaklay na, isang pet na ijay balay na, ket awisen na dagiti gagayem ken kaaruba na. Agrambak tayo kunana kadakwada, tanaberukak metlaeng tinapukaw a karnerok. Kastamet ibagak kada kayo, adakdakkel to tiragsak ti langit, gapo ti maysa a managbasol nga agbabawi. Ngem gapo iti siyam apulo ket siyam adi makasapol iti panagbabawi. Wenno kas pangarigan intuloy ni Jesus. Adda sa nga pulo a kwarta a pirak ti maysa a babae ket no mapukaw na ti maysa anya ti aramiden na. Gangtan na ti pagsilawan, sagadan na ti balay na ket agbirok a sigaganet get agingga a masapulan na. Apaman a masarakan na ayaban na dagiti gagayem ken kaaruba na. Agrambak tayo, kunana kadakwada, tanasapulak metlaeng tinapukaw ko akwartak, kastamot ibagak kada kayo nga agragsak, dagiti angheles ti Diyos, gapo ti maysa a managbasol nga agbabawi. Sinarita pa ni Jesus daytoy, adda dua nga anak ti maysa a tao, kinuna ti inaudi iti amana, ama itedmon ti tawid ko, biningay nga rod ti ama ti kukwana kadagiti dua nga anak na. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw inlako ti inaudi ti bingay na. Ket innala na tinaglakwan na sa pimmanaw. Napan iti adayo adaga ket sadyay. Binosbos na amin a kwartana iti nabarayuboy a panagbiag. Iti nagastonan amin a kwartana demteng tinakaro abisin iti dayta adaga. Ket pulos nga awan nabatin ken kuana. Iti kasta na pan nagtrabaho, iti maysa kadagiti umili sadyay. Anang ibaon ken kuana iti away, tapno agtaraken kadagiti baboy. Kayat na kumatimangan, iti binugbog akanen dagiti baboy. Ngem awan nang ted ken kuana. Idi makapanunot metlaeng kenunana, agsubsobraan ti kanen. Dagiti amin amang mangged iji balay ni amak, ket addaak ditoy amat matay iti bisin. Pumanawak ket diditoy ket agsubli ken amak. Ama kunakto nakabasolak iti Dios kastamit ken ka. Jak maikarin amaawagan iti anak mo. Ibilang nakkadi akas maysa kadagiti tangtang danam. Pimanaw nga rod sadyay ket nagrubwat nga agsubli ken amana. Adayo pay laeng iti balay na idi makita ni amana. Natignay ti puso ti ama ket timmaray asimmabat iti anak na. Inapungol na sana inagkan,
Ama kinuna ti anak, nagbasolak iti Diyos, kastamot ken ka. Diyak maikarin ang maawagan nga anak mo. Ngem inayaban ti ama, dagiti adipen na, darasenyo kinunana, alain nyo ti kasayaatan abado, ket ikawesyo ken kuana, singsingan ken sapatusan nyo. Inkay alaen tinapalukmeg abaka ket parchen nyo, agrambak tayo. Tanatay daytoy nga anak ko ngem nagungar, napukaw ngem nasapulan metlaeng. Iti kasta ng rugin ti ramrambak, adda idi ti inauna nga anak iti taltalon, idi agawid ket makaasideg iti balay, nangngeg na ti tuktokar ken salsala. Inayaban na ti maysa kadagiti adipen ket sinaludsod na, anya ti maararamid. Nagsublin ni kabsat mo, insong bat ti adipen, ket pinaparti ni tatang mo ti kalukmegan abaka, tanapasangpet na asi sa salon at ken si kakaradkad. Kastaunay ti pungtot ti inauna akabsat, ket di na kayat ti sumrek iti balay, iti kasta rimwar ti amana, anangay ayo ken kuana asumrek, kitaem kinuna ti inauna, kaslaak lamay sa nga adipen, anagserserbiken ka nga agnanayon. Pulos ajak nagsukir kadagiti bilbilin mo. No pay kasta dinakla inikkan ti uray may salaeng akalding, apakipagragragsak ko kadagiti gagayem ko. Ngem daytoy nga anak mo binosbos na amin akukwam kadagiti dakes a babbai, itatanag sublin, impartyam iti kalukmegan abaka. Anak ko insong bat ti ama, kanayon nga adda ka iti arpad ko, ket kukwam amin akukwak. Ngem masapol nga agrambak ken agragsak tayo, tanatay ni kabsat mo ngem nagungar, napukaw ngem nasapulan metlaeng. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning, most unique people in the world. Abay, hanyo nga patsyen nga datayo nga Pilipino, nang runa ka datay nga Ilocano, datayo ti most unique people. Apaya. No adda datayo ka very creative, very andiya ka mo product. Basta na mayat ti diskarte tayo nga tattao nya. Datayo nga Pilipino, oray datay nga Ilocano. Datayo ti awan masayang, creative di panunot tayo nya. Najibadom kadaanen, hamo nga ibaleng, apaya, kartibam agbalin apunas. Nya, najipantalon mo kadaanen, kadagitay agmumula, hamo ibalbaleng, apaya, agbalin ang masitira, nakakayang di pantalon, ijay nga iso ti masitiram. Dahil di inang ko kasi dyan, nadiskarte. No nakakita day tay cup noodles, gitasa na, hanga gumatgatang ti baso, day di inang kadatasa, iso ti agbalin nga tasa mi. No gumatang ti kape, day ti adda baso na, ta, isonto ti, baso mi, unique nga day di inang, never nga nakita nga gimatang ti tabo. Ta ti tabo mi ka day tay, nagyanan ti asiti nga kaltex, ta, agmikmikani ko day di amang ko. Oh, dayay ti ikaten na di ulo na. Oh, dayay oray ibansa-bansag mo dayay, oray ikakok mo ti sulpen nga kabsat mo hanga mabitak dayay. Dagitay lako datatay kastam latata ka dayay. Di kaltex nga dagitay si tabo, amuyo dayay. Hanyo nga mo ata rich kids kay nga road. Dayay timet tabo yu tatan ke 20-20 malaksid motor kung kunanan sama dayay sumula or-orayon yu ta 20-20. Lahat 20 pera motor kunanan at tawaran dapat ti 20 di motor. Kena diskarte na di na kasi ato na kitay very productive nga maaramid kanya tayo. Datayo nga Ilocano ay apo day di inang talaga jak pulos nakita nga gimatang ti masitera. Lata ti sardinas, bitak atimba, bitak nga agraman inuduro, pagmulaan na, paggardena na mulaan na tarong di inuduro nga rod. Nabungan to akin na isot na karwaman na nga rumrumwaran. Ala very unique. Uray idi elementary act, dayay malaksid dayay agkalob nga plato, adya ka mo na sigurado nga naginatang nakaalat unique nga pagbalunan. Unique, anya dayay Magnolia ice cream. Oh dayay kasi nene, dayay Magnolia, nagyan nanti mag iso pagbalunak idi.
Tapno sigurado, apan na tinalian, DJ kalob, kin DJ ni bagina tapno nga agsina, tadi nga mapukaw. Tinalian na lang arudan, at dapay nagan na, ropo, biabaya, ubog, kamanggaan, santak, mabalin nga ibuson. Nalabos na dapay lamang takaw mga data nga. 2713, Philippines laman. At dalang arod talinan, nakanagan pa'y. Wano pang panunutem, datayo man nga Ilocan, datay mga Pilipino, naglaing nga mangnagan ti gamit tayo niya. At nakita nga brati katikista, hindi seminarista akpay. May nakakabil ginagan na poblasyon, bla bla bla, Ilocosor, mabalim mo ibuson jibra no maianod. Diyan ibagbagan at kababaim mutan. Ngam kasi datayo managanan amin. Kala di pagbalunak, ay so apon, pag yan lang roti ice creaman, apay dapat lang tamang takaw. Datayo, ang kita ang jibulpen mo, nanaganan, jipahayong mo, nanaganan, jay, nyanaganan, chinelas mo, adda, initial na RA, kitikitan ni amang tapno, haan nga mapukaw. Kitaan nyo, dagita cellphone nyo, at digita picture mo, at dapay ta address na, at dapay phone number na nga tawagam. At tayo managanan amin. Naghilig tayo nga agnagan, di amupay. Kasla basta tayo very unique, agraman amin na nanaganan. Apaya nga ta? Agtatakaw tayo. Una nga ta kita di plato ko no daduma ka no pentel pen la ikabil mo ka mapunas nya ta ikabil da Q-tex. O kita narigat may kataya di mat. So pag naganyo apaya dagiti mamunsyon agyawid na ngamin. Kada pa di may isang plato nga nakita mo ijilikod na pakisole yung itong plato pagkatapos. Ata talaga dagiti mamunsyon na urnong nakaurnong dan. Tatan ka panda ilaklako onse ay online pamain ay intaray nagayam piman. Pero da tayo naghilig tayo nga agnagan. Unique lang nga rudan naganan tayo pay apay nga ta. Apay nga ta nga naglaing tayo nga agnagan. Amin. Dito pay payong ko Father Rufo ko na pay dagiti kakadwak tan mapanak di baryon to nagawidak awamut. Apay nga ta narigat ngamin, tiri nati mapukawan. Nya? Narigat tiri nati mapukawan. Kitaan nyo na mapanak di baryo, siyak gamin kajak nga agisop-supot. Hangakas-lakan niya yung iliblibas yung ibag dagita tinuno nga ampapagat siyak ka naka lunchbox nga iyag daw no naka-tray nga ikabil da. Ti probleman to di nagpabalon kung naganan nyo ngamin wano talyan nyo tan nga agsina umay dan to berbero kon pagparparisen de jetrino daytoy ti kalob na daytoy ti ay haan nga sila daytoy kokak agap apa da di kusina di nagsabali nga barangay agpadpada da nga tupperware sabali de di kalob na ta napukaw kagas di no daduma kanya tayo wan narigat diri na ti mapukawan. Daytoy ibanghelyo tayo, babae, binirbirok na ti kwartana nagsilaw. Dayay kanya daga, di pastor, binirbirok na, day pinanawan na di 99, napan na binirbirok di maysa. Daytoy mga atidog nga ibanghelyo tayo, parable of the prodigal son ko na daytoy. Inururay na, day jay anak na. Kunada na barayuboy daytoy anak, gapot ginasto na amin nga tawid na. Nya napan nakitaraken ti baboy, gapot matay ti bisin nagsubli, ibilbilang yan di bagina nga haanen nga anak may sa akatulungan basta mangan. Ngem di jeri na di ama nga agururay adayo pay laeng sinabatnan badwan nyo sapatusan nyo singsingan nyo isubliyo di dignidad na. Kanukit kitaan tayo kung nadangar dagiti nalaing agad adal ti Biblia. No nabarayuboy di anak ta ginasto na, nabarbarayuboy jay ayat day jay ama. Kitaan na pukaw ta anak mo. Kaslakan niyayo. Intayon agmisa. Ay haawan pader, di makimisa tata apaya. Apanda kinuyog dagiti anak da uray high schoolan apaya. At dagamin agkid-kidnap. Di kay pala kulaman dagiti ang agkid-kidnap tamalpas dan.
Kadagamin agal-ala nga van. Iso di ka sinungar ngamin ti mayat nga mapukawan ti anak. Kasi sigurado daytoy ama, idi pimanaw daytoy anak na amuna nga agragragsak, baruburburan na di kwarta na, sigurado nga haan nga makaturturog. Sigurado nga na-depressen ha nga makapangpangan, ayan na ta, nangro na ta inuud dyan Inaudi, bunso nga rod. Napatpat, nakukuha di panagayat na di ay inaudi. Isugarod nga pinalubusan na. Sigurado nga daytoy ama, haan na maganas ti mananam ti agbyag ka po ta adda mapukpukaw nga anak na. Kati problema ko na ditoy, di pa nagsubli, dayjay anak. Kaslakan nga tayo, ikumpira tayo, tibiyag tayo. Datayo nga kuna tayo nga nailawan nagbasol, datayo nga kuna tayo nga maitiktiklab, maikibkibsong ti basol, ti problema tayo, kas ano tayo nga agsubli iti ama, kas ano tayo nga agbabawi nga mapan. Ngam laglagipan tayo, no, ti ebanghelyo ti pagibasaran, no kas ano di tarigagay tayo nga agsubli, mas mapuypuyatan ti ama, mas haan nga makaturturog taur-urayan na ka. Madip-depress nga mapukaw na ka. Kitaan nyo di babae nga di perak na. Adda siyam nga perak na, tas nga pulong orod ti perak na. Napukaw di maysa, mas madepress iji napukaw. Kasta mo di karnero, mas han na maiturturog di maysa napukaw. Kano kas ti attitude ti ama ko na tayo, ala given nga da tayo, agbasbasol tayo ta, managbasol tayo nga rod nga tao, awan ti nadalos, agkaraitibkol tayo, uray kayat tayo ti agbabawi, uray kayat tayo ti agbalbali, yun tanukan, dadtamanin. Kaya butang tayo nga agsubli, DJ tarigagay tayo nga agsubli, nga agbabawi, damurpay nga madip-depress nga mangururay, damurpay nga mapuypuyatan, tatartarigagayan na tayo nga agsubli. Iso nga na barayuboy daytoy anak. No na kuna tayo nga nabarayuboy daytoy anak, kunada nabarbarayuboy ti ayat dayjay ama. Iso nga kada tayo kakabsat, no mailawan tayo nga agkamali, no kuna tayo nga agbasol tayo, tagbasbasol tayo mat amin, di tarigagay tayo nga agsubli, urayan na tayo ti ama. Nabaybayag nga tartarigagayan na nga da tayo agsubli. Di same, uray mat kadagiti kapamilya tayo. Kadagiti kuna tayo nga handa payla mapanunot ti agsubli kini Apo Dios. Kurang paylaeng di pa nagrukma kini Apo Dios. No nakasubli tayo iti ama, give chance mat kadagiti kakabsat tayo, han nga kasla dayto inauna nga anak, anya ti inaramid na, nagpungtot. Dayto inauna nga anak, nagpungtot. Taapaya, unfair, una namot bias. Napan na binusbos ta kwartam, inala natatawid nan, kahit nga awan karbangan nan niya. Ammo ma di anak nga inaudit ako na, uray ibilang na kon nga babaunen, uray katulong akon, awanan ti right na ammo na naalanan. Kadi di kabsat nga inauna, anya ti kunana, nagpungtot, napan na binusbos-bos, siyak, uray kalding laang mga pagjaming mi, uray bagik to titubay to mutten labas ta darikado kunana mga dinak pa'y inikkan. Kakuna di ama, kukwam amin akukwak. Nagyang kati palasyo. Kaya kas diyang magkakabsat, no adda agtarigagay, tulungan tayo madjiri, di kabsat tayo, no agtarigagay nga orayon ti amang agsubli, tulungan tayo, haantay nga idoron nga pumanaw. Tulungan tayo nga agsubli, or no nakasubli tayo, ti panangipagarup tayo, di bagbagi tayo, haantay nga idugsak. Tidaay, karo na nga rod no daduma ka, di kinabarayuboy ti ayat ti Diyos nga agsubli tayo kengkuana, di kinabarayuboy ti pamakawan na kanya tayo, nabuslon ti pamakawan kin ayat na, datay nga tattao ti manglimlimit nga min no dadduma, haan nga isuna. No dadduma ka datay nga tattao ti very judgmental nga, nagkamali ni kabsat tayo ka, agin kukuna, si asino nga rod isuna, panunot tayo atao di haan nga ni Apo Diyos. Datay mati manglimit no dadduma, mangkonkontrol, ti kinamanagayat ni Apo Diyos kadagiti dadduma.
Isugarod nga handa makaungar, handa makasublay, oray kayat dati agbabawi, apaya datayo ti manghus-hus nga mangi dagdagal. Kahaantay ko maang agbaling nga kasla di inauna nga anak, tituladan tayo kung magkakasla di jay ama. No kas ano ti tarigagay di kabsat nga agbabawi, na barbarayuboy di arakop. Arakop tayong agsubli. No kas ano ti tarigagay tayong agbabawi, gapot na ilawan tayo nga nagbasol, ti ama, laglagi pun tayo, sigurado, haanen nga makaturturog, kasla kumadi di ama niya, haanen nga makapangpangan, urayan na latan day nga panagsubli. Iso nga adayo pa ilaang sinabatnan. Di pa ila nagsasao badwan yun, kunana. Di pa ila nagsasao singsingan yun, inarakop nan. Kasjay ti ayat ti ama kanya tayo. Kasjay ti urayan na nga, kasjay ti kinabarayuboy, nga ipakpakat na kanya tayo, no daddo mga rodkat, datayo laang ti manglimlimit. Tay kunada nga rod ka, samo lang ma-apresyar, dayjay parable of the lost coin, wano dayjay napukaw lost sheep, di napukaw a karnero, no si kati napukaw. No adda ka ijay 99, wano siyam nga coin, wano may saka di anak ka kay si ka di inuuna, haam mo, narigat mo ma-apresyar, ti kinabarayuboy, ti ayat ti ama. Ngam no si ka di napukaw, kay inarakop na kalatta, binirok na kalatta, di tinakdakkel nga grasya, panakari na ti ayat ti Diyos kanya tayo. Ala kakabsat, datayo, kinagpaiso na ka, haantay lang nga natalyan nga kasla di pagbalunan niya, tapno hantay mapukaw no mabalbalin, talyan na tayo. Nakamarka tayon. Uray sa din no mga ala adda markana daytan, uray irisenda dayta nga cutex kada kuskusan na. Di matkanyayon no DJ tabom kumakani naganam niya. Uray katam jinagan na no makitam DJ kukwam kasla maisulek kanyam kukwak data. Makitaam di platom nga nabayag mo sa usaran uray no sa din no ti mangitartaray ka into no makitam ka jirinam ka kukwam. Amoyo DJ kasjay. Bagik data. Agbibigbeg ko namo ni chismosa. Agbibigbeg inya nga kukwak data ko na day ngam adda jiri nam nga kukwam kasjay ti ama uray umadayo ka uray pumanaw ka ammo tayo kukwan na ka na imaldit nga rod kanya tayon. No adda tayo kaadanagan na nga Rufo V abaya ubog kamanggaan Santa Cruz isunak dita pa ila bunyag mo kun nakamalditon uray sa dinot papapanam nakamarkakan kukwa ka uray tumaray ka urayon na ka. Iso nga nakamarka tayo met kukwa na tayo no maiwawa ka no kas ano tarigagay mo agsubli dakdakkel ti tarigagay na marigrigatan isuna no pumanaw ka. Marigrigatan isuna no po sumabali ka ti dalan. Marigrigatan isuna no marigatan ka nga pimanaw, mas marigatan isuna nga mapukaw ka. Apaya anak na ka nga rod. Isuna nga rod ti ama tayo. Napateg ka nga rod. Uray ko na mga alaam takarbangam nga pumanaw, orayan na ka, dayta ti kinaman nagayat, kinaman nagparabor ti Diyos. Agyaman tayo iti dayta nga ayat ti Diyos. Agyaman tayo iti dayta nga panangipateg ti Diyos. Agyaman tayo dayta nga panangisakit ti Diyos. Uray managbasolak, Father, wen or orayon na ka. Uray na awan serserbikon, wen or orayon na ka. Ipaduyak-yak tayo di pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Heso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao, tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng ti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pan nakaisalakan tayo, imulog ang naggapos sa dilangit,
ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet a nailan sa iti krus gapo kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat, immulis sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken ti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Intay umararaw iti manang nga si unay a Diyos, namamati tayo nga awan ti mama ay ti biag tayo, no awan isuna iti bait tayo. Babaan dayo ti apamati, si papakumbaba tayo nga agdawat ti kaasina, tapno maikari tayo met ang makipagragsak ken kuana. Ket iti tonggal panggep ko na tayo, kaasyan na kamkadi o Apo. Rasyan na kamkadi o Apo. Idi si bibitin ka ti krus, inkarin ti pagarian ti langit, iti daydi mananakaw, anakabigbigken ka. Apo, kasyam ken tulungan, dagiti mga idadaulo ti simbaan mo, tapno si gaganet gat dalatda, ang mga iwanwan ket iti tattaom. Umararag tayo. Apo, impakitam ti kaasim kadagiti 5,000 at tao, babaen di panangpakan mo kadakwada. Tignayam ken papegsayam nagiti opisyal ti gobyerno mi, tapno si talugod dang agserbi ti pagilyan, tinagan mo, para ti panagduras ti kagimungan. Kumararag tayo ti Apo. Pinakawan mo dagiti managbasol, nang runa dagiti nakabigbigken ka. Ringem ka ti puso dagiti kakabsat mi, anakalipaten ken ti malikuden ken ka. Gapu ka dagiti di mayunurot a pagayatam, ngararamiden da, tap nagsublida met laeng ken ka. Kumararag tayo ti Apo. Apo, inikam ti banagkita ti may sa abulsek ijay Jericho. Dawaten mi ada kami amakamon kadagiti panursuro ni Kristo. Masursuro mi nga ibiyag ida, ket agbalin kami nga instrumentom iti na Kristyanuan a panagbiag. Kumararag tayo ti Apo. Kasi tinaiwawang anak a nagsubli ti Ama. Dawaten mi ababaen ti grasyam, agsublimet laeng dagiti kakabsat mi, asimyasi ti pamati daken ka, ket paraburam ida tinanunega pamati, kena po mi Jesus, kumararag tayo ti Apo. Dawaten mi Apo, nga laem ka din at isidong mo, dagiti kakabsat mi apimusayen, tapno makipagragsak dametten ti pagariyam, kumararag tayo ti Apo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Ikararagan tayo met dagiti kakabsat tayo adim mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, kasyan na kamkadi o Apo, si bibiyag ken mananga si a Diyos, silawam dagiti isip mi, tapno iti daytoy abiyag, si kalaeng ti adda ti panunot, puso ken nakem mi, amang tedtipod no aragsak, saan ket adagiti na inlubungan abanag, dagitoy ti kararag mi itinagan ni Jesus a Kristo nga Apo mi. Amin nga dain ka
pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan, miken ka. Amin namin, ngayon ka makita, gaputaya, pinadamida, na urnos da, naka, pinpintas da. Tinapay ken aral, di umay mi itaiyawa, naggapu ti trigo ken nubas, abungag nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan, miken ka. Amin namin, ngayon ka makita, kaputaya, pinadamida, na urnos da, nakapinpintas da. Tinapay ken aral, penawatem bendisyonan, uwa mi pagbalinem Mida anasantuan na bagi kendara. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Di Apo awaten na kumadigiti adaton kadagita imam, Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo timodem kada si ayat dagiti karkararag mi kat awatem dagitoy daton mi. Iti kasta ti panagdaton ti tunggal maysa kada kami agbanag a pakaisalakanan dagiti amin at tattao gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumami, Itag-ayo dagita puspuso yo. adadan sa tagay iti Apo, Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. may karigit rumbe, Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaen ti panakayanak na, pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli kan ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin aparswa, ti langit ken daganap nuda, iti pakaidaydayyawa. Hosana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, hosana iti kangatwa.
Pudno na yapo, abiig ka kinasanto, kat si ka tigubwayan, ti amin na kinasanto, dawatin mi nga rod, ti paay mo tay espiritum amang pasanto, kadag ito'y adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni apo mi, Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso maibuyat to maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, inna kamin salakan, si kanan nubo ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, amay kari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Intay umararaw iti ama ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ngadat sa dilangit, maraydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagaryam matungpal kuma, tinakem mo dito'y daga akas sa dilangit item kadaka ti aldaw ito'y
ikanen mi iti patinayon ngalda pakawanem me ti basul mi akas me pamakawan mi ti basul dagiti nakabasul kada kami dinakame baybayan ngauman nogoti solisok ket salakan nakam ket iti dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kwam ti turay ti panakabalin kendaya iti agnanayo na di tuag sarday. O Apo mi Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya, kapya. Cordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasul ti sangalungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasul ti sangalungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasul ti sangalungan idem kada kami kapya idem di kapya. Adtoy ni Apo Hesus, adtoy ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, anti may salay nga sa mapaimbagton ti kararo.
ken kaapo itiip kas ko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitali tuy asog ko tumangadak ken kaapo itiip kas ko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitali tuy asog ko naruto Dios sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat ibinen alaen ka tarabayen alaen ka saranayen tapno agtalay na edabukod mo laeng naruto Dios sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen ka tarabayen alaen ka saranayen tapno agtalay na edabukod mo laeng Dagita imang hipatay mo Ukawem sipnget tibiyag ko Asikalaeng tibagnos ko Nga agturong kinapudno Dagita imang ipatay mo Ukaweng sipnget tibiyag ko Asikalaeng tibagnos ko Nga agturong inapudno Naruto Dios sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen ka tarabayen alaen ka saranayen tapno agtalay na edabukod mo laeng Naruto Dios sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen ka tarabayen alaen ka saranayen tapno agtalay na edabukod mo laeng Kumararag tayo. Apo tartaraunan ken bibiyagen na kami. Apo inawat mi ti bagikan dara ti anak mo, ipaay mo ka di ti grasya na, samayin na ti bagikan kararwami. Iti kasta ti bilag na ti mangiturong ti panagbiag mi, asaan ket ati kinalapit mi. Gapo ken Apo Meso Kristo ng anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kuma Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. agyaman tay ti Dios. Aldaw panagyaman tayo kakapsan ay ni Jesus Dios tayo kenayan atungal daw ti naglabas kaniya ngem day tuyen
pangted puno aragsa